Tere tulemast tagasi! Siis on jumal, ma kõlan nagu iga teine YouTube. Tere tulemast tagasi minu kanalile! Kell on 12:27, minu teine vlog täna siis. Tegelikult meil on jälle tõehetke aeg. Nii kaugel läinud, et inimesed, kes seal kunagi saates osalesid, kirjutavad mulle, et palun ära tee sellest, palun, ma lihtsalt anun siit ära tee. Nagu, okei, fair enough, nagu mul ei ole tegelikult, meil ei ole vist kõik episood. See on nagu see tüüp, kes saalastas seal on nagu, no, mingid episoodid on aina ja mitte kõiki need ei ole, nii et loodetavasti siis sinu episoodi seal ei ole. Aga lihtsalt nii palju ka tahaks ära mainida, et on ka sellised olukordid, kus siis üks inimene kirjutab mulle, et ma teeksin, tähendab, et me teeksime video tema parima sõbra mingisugusest pereliikmest, kes käis seal saates. Nii, aah, niimoodi on oppus. Lihtsalt pane tanki siis. Lihtsalt palun expose teda. Okei. Et no, süksused on ka olemas, et aga no, eks me saame nendest teha, mis meil siin on, et. Jah, muidugi ärge muretsega, eelmine video siis Meelis rahad olid jälle taga. Meelis pani. Palju segud? Kolm sõite või? Ühesõnaga, ja siis ma arvan selle raha, et ostame sulle selle toolikese ka ära. Sai raatsi. Mis ma ütlesin, et raatsi, see on nagu rahu. Ma esimest päeva Tallinnas käin. Mul on kainikad lillad juba, sa hakkab... Ma ei saa mitte. Ära muretse, peabki niimoodi kannatama. Ega ei saagi kohe kõike vaata. Aga ühesõnaga, täna tõehetk part 3 on meil juba. Ja täna on meil selline tegelal nagu Veigo Kaaret. Lihtsalt võibolla nüüd nimele Andrei, et tõe hetkene, kas sa näed, mida see teeb inimeste eludega? No räägi, mis see teeb, Ravens? No ütleme nii, et kui sa lähed justkui saatesse, et sa oled loomes just enda suhet oma elukaasasega, et kõik on justkui hästi, siis kui sa saad saates tagasi tuled, siis paraku... Pigem ei ole hästi. Kõik läheb lappama. Siis on ütleme nii, et võib selle pulli ära lõpetada ja selle lõpenaks lugeda. Ja mõtle, kui palju erinevaid asju saavad su pereliikmed sinu kohta ka teada. Kellel on seksuaalfantaasiaid, oma sõbrannadega. Ah, bro, oh my god, sorry, et meil intro nii pikaks enib, aga jällegi, Eesti on väga fucking väike. Me siis käisime huugamas kruisil ja siis tuleb Robiniga suruma kätt üks mees. Ja see mees oli eelmise episoodi Meriline elukaaslane, kelles siis jutt oli. Ja kes on siimani koos, kes on väga õnnelikud. Aga lapsed on, ja. Nii et selles just ikkagi Gabriel ei võtnud teda, et aga ühesõnaga nemad on õnnelikult koos, mis on väga tore kuulda, aga lihtsalt Eesti on väga fucking väike. Aga ühesõnaga, vaatame siis tänast episoodi. Veigo Kaaret, väga tuttav nimi, oota kõra. Ma just käisin Marda pulma saates. Veigo oli pulma isaks. Ei ole nii. Nagu sellest, siis ta oli chill vend, tuli rääkis juttu ja väga fine tüüp oli ja aga seda ma ei teanud, et minu lemmik saate tõehetke osaline kunagi olnud. Wow, okei, see saab põnev olema siis. Ta on ju minu arust selle Rapla, selle Madhouse'i omanik, see kus need rajureede vennad kõik pidu palju. Mul on lihtsalt küsimus, kuidas see mees sellised asju... Ei no, sest et ma just rääkisin nagu juttu. Ta oli pulma ise seal pulmas, kus ma käisin. Sa hakkasid tale Madhouse'ist rääkima või? Ei, ta ise, me rääkisime juttu lihtsalt. Ta oli väga chill, väga tervitsud. Tervitsed Veigo annad. Sa tundsid koha praegu ära näha oli ka, et see on sama. Ei, ma vaatasin tuttav nimi ja tuttav näguna. Ja siis ma jäägi, et... Ah, okei. Aga ühesõnaga, hakkame siis vaatama tõehetk Veigo Kaareti osa. Tervist Veigo Kaaret! Tere ka sinu tõehetk, ole hea kui teistel. Sinu tõehetk on nüüd siis kätte jõudnud. Lähed sa sellele vastu positiivse reipana lootes saada miljonäriks või tunned sa siiski, et kusagel tuleb ka sinu jaoks piir ette? No ma arvan, et need piirid tulevad vastavalt nendele blokkidele, mis mulle siin ette antakse ja eks me tunnetame, kui jubedaks need küsimused lähevad, siis otsustame koos. Sa tegelikult tead, kui jubedad küsimused siit tulla võivad, sellepärast, et sina üksi oled nendele juba korra valedetektorial vastanud. Me ei tea tulemusi. Mina küll tuttulemusi ei tea, kus juures oma arust vastasime kõikidele väga ausalt. Ennem seda tutvustame sinuga kaasas olevaid inimesi siin stuudios. Tervist, saame palun tuttavaks. Mina olen Virga, olen Veigo vend, kaksik vend. Mina olen... Äkki sa rääksid? Tegelikult oli võibolla Virgo, aga ma ei tea. Äkki sa rääksid selle või? Ei tea, see on see, miks ma nagu mulle inimesed, kes on kaksikud, nagu ma ei suuda, ma ei lihtsalt nagu... Ma ei tee neil vahe, mitte kunagi, aga kogu aeg ajab sassi lihtsalt. Veigo on pulmaisa järelikult, kui sa käsid just pulmas, siis pigem olidki Veigo. Äkki Virgo on ka pulmaisana? Vaatame kõrra. Aga pulmaisa. Võibolla oli see, et...
Tuleb välja, et ikkagi Virgo oli see, kes selles pulmas pulmaisa oli, aga jah. Sa panid Veigo halvusest tanke. Aga noh, ma eeldan, et Veigo on ka tore mees. Tervit sul Virgole hoopiski siis. Liina, Veigo ema. Mina olen Liis, Veigo sõbranna. Mina olen Lilit, Veigo endine abikaasa. See on see Lilit, kellest lihtsalt väga palju on kirjutatud, ei või? Kas siin ongi see, kus see vist saab nagu seal Liliti see alguse karjäär? Ma tead, Reid, kui sina lähed tõhete saatesse, et sa võtad kaasa oma sõbranna ja endise abikaasa, siis sa nagu jällegi ei saa mitte midagi head tulla. Lilit on endine abikaasa? Ta vist ütles minu meelest. Kas Lilit ise ei osalenud selles saates? Antke meile teada, kui kuskil, kui ta ise istus seal toolis, ma tahaks seda näha. Aga reaalselt, enda eks ja kuskile kaasata nemad sellises asja. Kossebranaga, jah. Meid susna. Väga sus. Küsimus number 1. Kas sul on kunagi tekinud erektsioon, kui sulle on tehtud massaaži? Robin, kas sul on kunagi tekinud erektsioon, kui sa oled saanud massaaži? Võtta, sellega on huvitav lugu, et kui mina olen käinud massaaži sinne. Mõtle, sa istud seal tõehetki saates, kas sa hakkad täpselt sama lugu ju rääkima või? Jaa, ma seletan Hanna seal arvalt, mist kuidas täpselt asjad on. Et lihtsalt, kui mina olen käinud massaaži, siis mul on massaaži teinud tavaliselt sellised vanemapoolsed inimesed. Et siis tegelikult ma ütlen, et ei ole tekinud. Tegelikult vaata seda. Lilit on juba... Juba kettas ju. Erektsioon massaaži laual. Ja ei tea, noh. Aga vaata, kuidas rahvas määris selle küsimuse, et kas sul on tekinud erektsioon, rahvas on miga? Sulle veel olen ka. Ei. See vastus on tõde. Mulle meeldis sõbranna ei suudnud. Tšess! Sul ei ole kunagi erektsiooni tekinud seal. Meie mängib edasi järgmise küsimusega, aga seda ei küsi mitte mina, vaid stuudiosse tuleb üllatuskülaline, kes selle küsimus esitab. Ma palun Veigole küsimust esitama. Vaadaks Veigot seal selle taga teinud. Ma olin pau kotsku puu käis. Mis asja? Härra Villu Vane. Tervitus. Tere. Rõõm näha. Tere Villu Vane. Tere. Kuidas tunned ennast peale esimest küsimust? No esimene küsimus oli võrreldes testi küsimustega ja üllatavalt tugev. Kas minu küsimus ka nii tugev on, seda ma ei tea, aga küsimus on selline. Kas sa oled juhtinud autot purjus päi? Jah, natuke olen. No mõni meeter. No siuke 3 promille lihtsalt. Natukene riski. Palun ärge jooge järgi sõita. Reaalselt ei ole vaja sellest asja teha. Ma nüüd ei saagi selles mõttes aru, et kas siis pulma isa ilmselt peab ikkagi olema jumalamees ka. Vaata neid asju ma nii täpselt ei tea, et ma ei oska kaasa rääkida. Ma arvan, et siin on jällegi... Rahvas tab paremini vist. Aga kui selles mõttes see nii on, siis... Ma arvan, siin on seletus lihtne vaata, et me kõik oleme satanistid. Jaa, ja sul on õigus. Ja kõik teie olete ka. Koos meiega. Kõik põleme põrgus lihtsalt. Niimoodi see Grete-Mari ütles siis meile. See vastus on tõde. Aitäh selle paljastama küsimuse eest, Lillu. Ühete ise nii rõõmus. See oli purjus peaga sõitnud. Jess, uff. See on täpselt siuke asi, et saad ära, saad mingi pea nurgudest. Vabandad Eesti rahvale. Käed üles, sorry. Ma täiesti vabandan. Küsimus number 3. Kas sulle meeldib ennast alasti peeglist vaadata? No lihtsalt vaata, kui oli see... Vaata neid! Aga kui me eelnevates osades oleme rääkinud, et Hannesele väga meeldib küsimus sisse juhatada, eks ju? See oli konkreet... Samas... Siin ei olnud nagu mitte midagi! Ma eeldasin ka tegelikult seda, et ta küsib midagi vennaga seoses. Jah, et ta küsid, kas see meeldib mõnest paljalt vaadata peeglist. Nagu vitsa. Ausalt ei. See vastus on tõde. Lilit,
Sinult kui ex-abikaasalt on väga hea küsida. No. On seal siis üldse midagi peeglist vaadata? Wow, bro! On. Tegelikult on. On tegelikult. Ja. See nupp siin on teie seltskonnale. Kui tuleb... Tule ma ehmatsin. Aga tead, tegelikult peaks mainima, et see Lilit nagu näeb selle aja kohta. Aine. Nagu ta näeb selle aja kohta ikkagi väga moderne välja. Nagu selles mõttes nagu suht tänapäevane kind of. Või ma lihtsalt ei tea fasioonist mitte midagi. Ei, nad on ikka pifna selles mõttes. Yeah. Et, ma mõtlesin, et ma ütlen seda ise, aga ma mõtlesin, et ma ei hakka ütlema, et pärast on. Et tegelikult... Pulmaiselt tuleid kallale selle. Reaalselt. Tuleb mõni niisugune küsimus, mille vastust te kuulda ei soovi, siis olge head, kasutage seda julgesti. Te võtate vastamisvõimaluse, aga tuleb uus küsimus. Me kõik teame, mis juhtus eelmises episoodis, kuidas sai asendus küsimuse. Ärge. Kes selle näinud? Minge vaadake. Pigem on see õppetund eelmises episoodis, et ärge vajutage seda. Kas sa oled ärimehena kunagi varastanud võõraid ideid? Jah, tuleb ette. See vastus... Lihtsalt jällegi nii palju, et nad tegelevad ilmselt valdkonnas hetkel, kus on väga palju erinevaid teenusepakkujaid. Konkurents on suur. Konkurents on suur, siis paratamatult... Kuskilt võtad napsad ideid. Täpselt. See on igal pool. See on täiesti okei. See on igal pool. See on täiesti okei. Nagu oleneb, mis nagu selles suuruses ja suurusjärgus sa nagu võtad need ideid, ainu. Aga minu arust on peasid see, et sa nagu inspireerid kuskilt selle idee, ainu, ja siis sa nagu aretad nagu enda visi nagu edasi seda. Ainu. Ma tean Hiiumal ühte venda. Ma tegin siukse, tegime sõbraga Kallaga, tegime siukse paari, vaata. Nii ma teeks pausid ka. Tegime siukse paari. Okay, ja siis ta tegi täpselt samasuguse. Tavai. Et noh, ta ise mõtles selle täpselt välja. Äkki ta võitses kuskilt välismalt võitis. Ta võitis ühe nime ka, mis on Pärnus samasuguse paariga. Ja siis sa aru, et nüüd kõleks lappes selle. On tõde. On sul mingit sellised nii-öelda räigemaid asju? On siin lausa süüdistatud selles, et sa oled... Ei, seda mitte. Kuna meie põhileiva juures, see on siis ürituste korraldamine, õhtu juhtimine ja nii edasi, seal peab olema palju ideid. Ja idee generaator tavaliselt sa ei ole ise. Sa näed teinekord, mida teine inimene teeb. Sul tekib enda idee, kuidas seda paremini teha. Ja kui sa seda müüd, siis juba see ongi idee varastamine. Tead, mida ütles minu üks väga armastatud ja lugupeetud maaliõpetaja kunagi? Vaata, kes sophisticated jääne sõnud. Kes saaks sõnud, mida ütles minul väga lugupeetud maaliõpetaja kunagi? Et see oli nagu weird flex, but okay. Et siis sa kuuled ja vaadad minu. Maaliõpetaja, jah. Ta ütles kuldsed sõnad. Ideed võib varastada, aga motiivi mitte. Jah, täpselt. Minu arust on see hästi öeldud. Samas ausalt võin öelda, äriideid, päris äriideid, alustamiseideid ei ole varastanud. Meilt on neid varastatud. Võid sa nimetada, kes? Ei. Aga millised ideid? See on nagu sina, siis paned tanki rõvedalt kohe. Seda ka ei saa öelda. Seda ka ei saa öelda. Küsimus number 7. Kas sa maksad oma alluvatele väärilist tasu? Vastus oleks... Kuidas võtta? Kuidas võtta? Raske öelda. Ma arvan küll. Sinu vastus on? Jah. See vastus on tõde. Kas sa arvad, et sinu ema teeb paremini süüa kui Lilit? Raudselt. Siin ei saa mitte kunagi teist vastust olla. No. Ema toitab alati kõige parem. No. Minu ütle Valentinale. Vaata, mis juhtub. Minu Valentina toit ongi väga hea. No. Ma just räägin, ütle, et keegi teeb paremini. See teeb mitte kunagi mulle süüa. No. Tervitsed Valentinale ka. Tšau, ema. Jaa. Kiigi ei tee paremini süüa kui meie ema. See vastus on tõde. Virgo ütles siin praegu just väga armsest, et keegi ei tee paremini süüa kui meie ema. Oled sa valmis vedama 50 000 krooni peale kihla? Et kui siin laual on näiteks 5 erinevat pannkooki
et sa ütled eksimatult, milline on sinu ema tehtud pannkook. Olen. Kindel? Kindel, teeme ära. Toodagu stuudiosse pann ja pannkookid ainult. Hannes te kogu, kõrge tei 50 tonni mängu. Kogu saate tiimali. Hannes, Hannes, mis see? Alo, mis see me lõpeta ära? Võtta sellest, mingi jutt oli vaata, see mingi Lilit ja Lilit, et oli mingi ilge pardakke. Yeah. Tundub nii chill praegu siin nagu... Nagu väga-väga... Okay. ma ei saa... Vähem nagu ootama, et kus kohas see kõik nagu allamäge läks. Et... Nagu, jah, tundub chill, jah. Nagu, ilmselgelt oskab nagu olla teatud olukordes, aga ma arvan, et kui nagu natuke läheb natuke see asi natuke süngemaks siin, siis võibolla Lilit ei ole enam nii chill, ma arvan. No. Täpselt tundub selline, et ta see thin line on siin, et ta võib nagu nii kiiresti murduda, lihtsalt käib ja ta noob Veiko, mis sa ütlesid, Reis? Ja? Ma tahan seda kohtunikku väga näha, mis selle saama hakkab näha. See oli nali. Ometigi ma palun, et sa ütleksid, milline toit on seesugune, mida Lilit on teinud ja mis on tõeliselt hästi välja kukkunud, et sa oled teinud talle musi öelnud kallis. See oli võrratu peaaegu nagu minu ema tehtud. Esimene pool on olnud, jah. Teispoolt ma pole selle peal tulnud, aga need on need... Ahju vormid, kartuli ja seal hakkliha, aga nüüd on väga headalt. Ta ise ei tea seda. See on kõige sitemad asjad, mis on teel. Äpselt sõike vastu see. Reaalselt. Kas ta pole sul kunagi küsinud, Kallis, mis sa süüa tahad ja siis teeb seda, mida sina oled soovinud? No ta küsis seda iga päev. Ma võin rääkida või? Palun! Saad aru? Aga tegelikult ta... Nagu, see on see vibe. Kas ma võin rääkida või? Aga vähemalt tal ei ole seda toksik vibe siin, nagu oli Viktoria. See on aus. Saad aru? See on natuke erinev. Kuigi noh, see ka vahepeal ei ole hea, kui on nagu ikkagi sikka. Tegelikult on asjalood niimoodi. Ma võisin seda küsida, et mida ta süüa tahab. Ta öelda, mitte kunagi pole öelda mulle, mida ta tahab. Mitte kunagi. Naine mõtle ise, ma sõin kõike. Meil meestel on suva nagu. Reaalselt. Meil on tähtis see, et me saaksime lihtsalt kõhu täis. Reaalselt, ma olen nagu kinni silmi süüa, aga ma vahet ei ole, lihtsalt peaasid kõht on täis. Nagu reaalselt. Ma täiesti nõusin teiega, see nagu lihtsalt nii on. Ja sina tegid siis nii-öelda seda, mida ma ise tahtsin siis. Te tegid seda kartuliga, seda ahjuvormi ja tuli välja, et see tegelikult olla väga maitses. Ei, seda ma ei tea, sest selle peal ma üllatasin praegu tegelikult. Väga üllatasin. Vaata, kui positiivne üllatus siit välja tuli, eks ole? Jaa, kõik arvavad siit negatiivsust sellest saates. Absoluutselt ei, siit tuleb väga palju positiivsed asju välja veel. Vau! Kui sa ütled, et siit tuleb väga palju positiivsed asju, siis kohe kindlasti tuleb positiivsed asju. Kas sa tahad, et Lilit oleks rohkem sinu ema sarnane? Jah, ta võiks olla. See vastus on tõde. Kulla Lilit! Ma ei saanudki aru, et kas see nagu Lilitine meeldis. Ma lihtsalt arvan, et Lilit on võibolla sama asja nagu varem ka nagu sellest aru saanud. Et Veigo siis tahaks, et oleks ja, ema. Jah, või nagu seda on nagu raske kommenteerida selles mõttes, et no, ema armastus on ikka nagu midagi muud ema. Et see nagu päris võibolla üks ühele ei sooviks. Ei muidugi. Ma arvan tegelikult siin on, mina näen seda küsimust kui niimoodi, et see nagu mingid asjad, mis nagu ema teeb, vaata mingisugused... Hästi ja õigesti, ja, on selle harjunud, et teaks, okei. Okay. Jah, seda nagu võibolla. Mm-hmm. Mitte see, et ta võiks välja. That's a violation, bro. Mida sa arvad, Veigo, kas omasoolised, kes koos elavad, geipaarid, kas neil võiks või peaks olema õigus adopteerida lapsi ja abielluda? Ei. Miks mina arvan seda, et mitte. See on... Tuletame kõigele meelda aastal siis 2008. Võibolla nüüd on Veigo arvamus nagu muutunud. Loodusega vastuolus. See ei ole normaalne. See on... Noh, ma ei tea, kas see nüüd võibolla solvab kedagi mitte. Minu arust on see mingil määral psühholoogiline puue. Homoseksuaalis? Jah. Wow, bro. This is a strong message. Küsimus number 11.
Kas sa oled kunagi suudelnud teist meest? Hannes! Lihtsalt kurja juur nagu. Vana lihtsalt küsib konkreetselt talt nagu, mis sa siis homoseksuaalidest arvad. Saab talt konkreetse vastuse, et ütleb, et siis homoseksuaals on nii-öelda tema arvates psühholoogiline puue. Andrei, et tahtsin küsida sinu käest, et kas, mis sa arvad, kas homoseksualism on psühholoogiline puue? Ja järgmine küsimus, sellele on järgmine küsimus, on ka, et kas sa oled mees suudelnud. Need asjad nagu omavahel kokku panna. See oleks päris karm. See on väga näesti nagu, okei. Okay, talle tehti ikka väga räpaselt praegu. Vaata, mis see vastus on. Samas, kui ta nii konkreetselt vastas sellele asjale. Ma juba mõtlesin oma, ma tean, mis sa... Juba mingi järgmine asi noorene, mingi teete mingit pulli, mingi... Ma ei tea, mis pulli, see on. Minu mõte oli lihtsalt see, et kui te nii konkreetselt vastasid, siis ta pigem ikkagi ei ole suudel. Aga seal võib ka see olla, et kui sa oled selline suur eita ja sa nagu ütled, et oi, see on psühholoogiline puue, see on nagu varjad kainu midagi. Eks siin võib nagu kahte leeri minna, aga need ongi nii suur vahe nagu seal. Võib-olla praegu keegi kusagil kodus julgeb väita, et ma olen näinud, aga te ei tea, oli see tema või tema vend. No, Hannes ikka jälle. Hannes, oh my god, reaalselt. Aga... Suurepärane lihtsalt, suurepärane saate. Ei ole iialgi suudelnud teist meest ja vist ei juhtu ka seda. See vastus on tõde. Selle vastuse eest siin 25 000 krooniga premeerida ei ole mul ka tõepoolest kahju. Aitäh! Kasmõttis krooni palju! Tuletan ka meelde, et kui Hannes seda lauset ütles, siis aastal 2008. Ikka toores on teisi! Läheme järgmise küsimuse juurde, see on 12. Kas sa oled Lilitile meelega halvasti öelnud, et talle haiget teha? Jah, ma olen seda teinud. See vastus on tõde. No kahju on sellest, et kui sa pead nagu tegema lihtsalt tegemise pärast nagu haiget, et sa ei suuda mingit pointi proovida või midagi tõestada või midagi nagu selgest teha läbi selle. Aga lihtsalt nii sama tegemise pärast on natuke toores. Lilit on üldse impressed oli lihtsalt. Mis sa selle peal öelda läks? Ja siis näe need plaksutused. See mul lemmik osa sellest, see on kõik nagu mingi täiesti fucked up küsimus. Ja ta vastab nagu just nagu sellele, et nagu negatiivses osas. Ja siis kõik on mingi... See mul lemmik osa sellest saadest. Kaks mees plaksutavad kuskil nurgast. Kurat sulle siis sisse läks. Pere tülisid tuleb ette ja siis sa teades, et sa teed tegelikult haiget rohkem kui vaja. Ütlesid ometigi midagi seesugust, et just nimelt meelega haiget teha. No... Ma nüüd ei mäleta konkreetsid võimalusi, eks need on rohkemalt kui üks. Aga... Ega siis niisama ei või lahutata. Lähme järgmise küsimuse juurde parem. See küsimus... Paneme edasi, jumala eest. Selle Lilit on ikka väga kurv. Selle ei lause kahju vaadata. Ja Veigo ütles, et kuldsed sõnad, et ega siis niisama ei lahutata. Samal ajal ise nagu naeraks sellele, ega niisama ei lahutata. Nagu see tõrv. Küsimus on järjekorras 13. Kas sa arvad, et Lilit on sind teie abielu jooksul petnud? Nüüd on nagu... See on juba küsimus. Ja see on täpselt see, mis oli siis eelmine saade ka, kus siis mees pidi arvama, et kas Viktoria on teda petnud, mille peale Viktoria vajutas nuppu ja mis tegi asja veel hullemaks, nii et Lilit, ma tõesti loodan, et sa praegu nuppu ei vajuta. Jah. Ma arvan seda. See vastus on... tõte. Kas Veigo ema ka just... Bro, Veigo ema oli mingi jaa. Jaa. No, ma arvan, see on siis... Kõige teada nagu... See põhjus, jah. See on fakt nagu.
kõik see perekonnas nagu see on fakt. Suure tõenäosusega on see ka selle abielu lahutuse põhjuseks. Ja, ma no võime arvata küll, ja. Nagu ei pruugi, aga me võime, see võib olla üks väga siuke Selles suhtes tundub, et nad on ikkagi need asjad nagu nad teavad sellest, nad on võib-olla läbi rääkinud ja see fakt, et üldse Lilit istub siin, ja, ma, nagu ma tahtsin näidata nagu selle näpuga praegu siin ekraan, aga ma, nagu ma ei saa nagu seda näpu see rusikesse panna, eks ühesõnaga et Lilit selle nagu istub, see nagu näitab seda, et ikkagi nagu kind of vist on nagu chill neil vist aga ei olnud tore küsimus, jälle need plaksutused mind, mis mind lihtsalt üllatus oli see, et ema praegu oli mõni see on venna peale vist kamerat ei näenud venna kohta venna arvamust vist ei näinud ka et... sa võid ju nii arvata nüüd on vahel jäänud sul on tõestus bro miks? see oli jälle täiesti ebavajalik oli jah saaks sa nüüd öelda jah noh, jah, eks ma arvan nii nagu Me läheme järgmise küsimuse juurde, tahad sa seda kuulda? Muidugi. Ostab kõik välja. Äkki on aeg võtta raha? Ei, lähme edasi. Lilit, äkki on aeg võtta raha? Ise teab, tema raha. See on õige naine. ta lihtsalt teab juba eosate, kuna ta on endine abikaasa. Ta ei saa mitte ühtegi senti. Õige pohkui exposeerast palju tahad vaata. Kas oma abielu ajal oled sa salaja suhelnud mõne naisega? Kellest Lilit ei tea. Vaadab, keda nägu. Võt, see on lihtsalt eos. Palun tehke see gifiks nagu. See on nii perfektne reaktsioon, et lihtsalt me peame seda uuesti vaatama. Vaadab, keda nägu. No tundub, et seal selles mõttes abielus Ilmselt siis petati 11 korda mööda või? Võib olla. Kõiges rohkem see võidab või? Võistlus, jah. Kõige pulim oleks keegu, kui Veigo ütleks praegu ei, see on tõde, see on Lilita nagu. Vau. Brr. Ütleme ausult. Seda sa pead tegema. Hence the name. Tõe hetk. Jah. See vastus on tõde. Suhelnud. Lilit, kas ta on sulle vahele jäänud? Ei, ta ei ole mulle vahele. Niimoodi ei ole jäänud, sest noh, suhtlemist tegelikult ei, ei takista. Ma ei näe sest probleem, kui ta kellega suhtleb. Aga lihtsalt mina tean midagi muud peale suhtlemise. Sina tead ka midagi muud peale suhtlemise. Kus sa tead? Küla jutud. Kas see natukene niisuguse pada ja paja ja katlavärk ei ole siin hetkel stuudios meil? Jah, võib olla küll, kuna meil selline seis praegult on, nagu ta on, siis võib olla küll, jah. Selles suhtes on mul lihtne vastata ju täiesti ausalt. Ole hea, räägi see lugu ära. Kes see inimene oli? Neid on nii palju, kellega ma suhelnud olen. Suhtlemise koha pealt ei saa võtta. Neid on nii palju, ma öskis isegi sulle mingit näidet tuua. Lilit on nagu natuke juba nagu triggerd. Ta on triggerd, ta tahab nagu kõdegi vastu panna vaata. Hakkab suruma teda vastu. Aga Hannes ka seal kõrvalt nagu aitab rohkem seda Veigot ja kõdegi räägi nendest naistest. Ütle see konkreetne, keda sina mõtled, vaatame, kas need kattuvad üldse. Ta teeb, et on väga paljudega suhelnud. Just täpselt, selles suhtes nagu ma ei näegi suhtlemisest probleemi. Väga hästi. Ja ta on seda teinud ja tõsiselt ma ei näe sest probleemi, sest noh, see on normaalne. Ja Lilit on suhelnud tohutud paljude meestega, keda mina üldse ei tea. No. See on just täiesti normaalne, nagu täiesti kuulsid. Täiesti normaalne. Ma olen nii kettu praegu. Mis siin toimub reaalselt? Ühesõnaga, praegu käib võistlus sellele, kumb on rohkem võõrast. Ja inimestega suhtlenud. Siis Veigo on nagu mingi naistega suhtlenud ja siis Lilit mingi meestega. Et see, kes on rohkem seda teinud, see võidab. Jah. Aga ma tulete meelde, et nagu sellest siin nagu raha ei saa. Lihtsalt eksposeeritakse. Ma veel natuke selgitan. Ja. Eks meie abielu oli siuke suhteliselt vabadust andev. Et oli nii Lilitil kui ka minul liiga palju vabadust käes. Ja me ise olime selle kokkuleppeliselt paika pannud, noh hingelises mõttes kokkuleppinud nii. Lilit, kas ma võin sult küsida, mitu korda ta sul öelnud on, et Ma ei ole küll kunagi abielus olnud, eks ju? Jaa. Ja sina ka ei ole? Ma ka ei ole. Mitte, et ma teaks.
aga see on nagu see on nagu veits võib-olla nagu ma ei ole spetsialist aga see veits nagu võib-olla natuke see on nagu mitte veider aga samas jällegi abielu veider abielu nagu vastand kind of veider no. nagu see et sa nagu seod inimesega ja siis no. see kind of sa oled abielus seda mingi aa mine ole küla peal nagu ei nagu selles ongi see tema et sa nagu sa täpselt samasugune nagu sa oleks ikkagi nagu tavalises suhtes sa annadki vabadust ja kõik on chill ja kõik on tore mõlemad on õnnelikud avatud suhtes no. see võib-olla meie jaoks on nagu veider on aga samas kes me ei ole me ütleme et täpselt mis nevad nendel nagu. Võib-olla on aga noh selles mõttes nad leppisid omavahel kokku nii justkui sobis on, aga näed lõpp tuleme ikka see ikka on see et sina aga sina rääkisid nendega sa olid seal vahele sa olid seal vahele break up ja tšau tšau no. tšau tšau no. Lilit kas ma võin sult küsida mitu korda ta sulle öelnud on et ta sind armastab ma arvan ma võin ühega sõrmed oli juba üles lugeda äkki 4-5 korda 1 2 3 4 korda umbes no ütleme 4-5 tegelikult 4-5 korda kõik mehed kes armastate oma naist, ma palun et teil seda praegu ja kohe oma naisele öelda või helistada ja pange video pausile ütled kallis ma armastan sind kui sa oled abielus ja sa oled 4 korda oma naisele öelda ma armastan sind siis on nagu tegelikult on päris aus vaata et mees helistab praegu naisele ja kui ma kallis ma armastan sind naine on siis nagu mingi et mis sugu juhtunud on siis te ütlete talle vastus on selge sellele küsimusele et Andrei Savakin ja Robin Valting palusid seda vaatasime tõe hetke palun tehke seda, see tähendab me neile väga palju ja ma arvan, et teil endale ka. Kas sina oled Lilitit kunagi tõeliselt armastanud? Lilit väidab, et sa oled öelnud 4-5 korda, et sa teda armastad. Oled sa seda tõeliselt armastanud? Ma mõtlesin järgi, jah. Tõeliselt. Ei ole armastanud. Bro. Nüüd jälle ma ei saa näha. Olen külma ärinud peal, nagu võib-olla selle kaamerast hästi näha, aga... Kuidas sa saad niimoodi abielada? Miks sa abielad niimoodi? Mis eesmärk lõpuks on? Ma ei tea, äkki vaatas ilus naine ja savi, et... Võtan endal, keegi teine ei saa. Tõne, et ilusid naisi on nii palju. Ei, tegelikult... Bro. See on jällegi, see on juba jälle küsimus. See on küsimus, noh. Ja see küsimus nagu esitada ja vastata inimese ees, kes on nagu sul 2 meetri kaugusel, see on veel valusam. Ma arvan, et siin võib olla see murde koht, kus Lilitil kassis ära. Tegelikult ma arvan, et tal nagu ikka enne kassis ära. Aga nüüd on jah see nagu see peak, noh. Siin ainult alla mäge. Ma tahtsin kõelda peak, see on nagu... No vaatame. See vastus on tõde. See tõrvete, et Veigo just määris. Lilit on lihtsalt, ta lihtsalt on täpselt üks sõnaga, et aitäh sulle, Veigo. Ideaal. Super. Aitäh, et aastat teid. Ma olen kassib seal lihtsalt. Ja siis Veigolist. Sain 100 tonni. Lõisi sind praegu rivist välja, Lilit? Ei, ma arvasin seda. Sa arvasid seda? Jah, ma tundsin seda, seda tunneb ju. Inimene käituks niimoodi, nagu tema käitus, kui ta inimest tõesti armastaks. See ei ole nüüd halvas mõttes käitumine. Sest, et kui me abiellusime, siis oli juba näha, et see on vale tegelikult. Miks te siis abiellusite üldse? Miks? Sest laps oli tulemus ja sund oli takka. Lapse pärast abiellusime. Lilit on nii konkreetne lihtsalt. Miks? Laps oli tulemas, mis seal ikka muud teha on. Ta on ikka väga konkreetne. Mulle meeldivad tegelikult konkreetsed naised. Ei, muidugi. See on väga tähtis. Väga tähtis omadus, muidugi. Aga siin... Aga lihtsalt... See on raske olukord. Väga raske. Ma tahan näha, mis seda siis on. Elusite. Ja sellepärast, et jätta teistele inimestele põnnelikku muljad. Mina armasin teda. Ma olin nii noor ja... Kui noor sa olid, kui... Ma abiellusin või? Jah. 18. Ja laps oli ka kohe siis tulemas? Jah. Päris noorekene? Jah. Kahetsed sa seda? Ma ei usa. Last ei kahetse, sest ta on suurepärane. Aga abiellumist kahetsen. Ta on ju kena mees, head geenid ja kõik. On, ma ei kahtlegi selles. Ja ma samamoodi võin ka ära öelda, et lapse isana... Raske neid tegelikult sükkest isa, nagu tema on. Ta on suurepärane lapse isa. Aga me... Aga Veigol kassis ka ära, Veigol ka ikka, et ikka muhelis ka.
see on nagu see käib vastastikku. Aga Lili tundub nii fucking aus praegu nagu. Sel mõttes kõik on nagu räägi mõigit juttu sel mõttes nii ma räägin. Mulle meeldib ta konkreetsus yeah. lihtsalt nagu tema siin raha ei hoida aina. Ta exposeib rebeldit ja ütleb ta kahetseb kõike blä blä aina, aga nagu aga ikkagi mulle meeldib konkreetsus. Mehena. Noh, minu jaoks ei ole hea sellepärast, et kuna ta mind piisavalt ei armastanud ka tegelikult, siis seda oli näha ja selles suhtes. Aru oli saada. Ta tegi tohutult palju tööd. Just, oli teie sama töö, abielus sama tööga. Mitte sinuga? Ei. Mis siin selgitada? Läheme nüüd natukene rõõmsamaks, sellepärast, et ja, tegelikult mõdugi, on sul 100 000 krooni kätte võidet. No. Väga hea! Väga hea! Kuulsid seda vende, kes seal taga karis. Ta ongi, jaa! Vaitu küll! Mis negatiivsest? Jaa! Küsimus number 16. Kas sinu abielu kriisi peamine põhjus oled just sina? Lilit vajutas selle nupu alla, ta ei taha seda vastust kuulda. See tähendab seda, et ma küsin järgmise küsimuse. See kui see nupu, see pum, käib see nagu kohe judinad lihtsalt üle keha. Et miks sellele küsimusele see nupu vajutus? Just kui on, siis on, sa ei pea ju otsalt, nagu ma saan aru, et Hannes tahab mingit uut vastust või nagu sinult seletusi, aga nagu sa ei pea lihtsalt, ma ei tea, ju siis tundsin nii või nagu. Saad aru? Ma saan aru. Ma ei tea ka nagu sellest. Väga huvitav. Tundub nagu veits random küsimus. Jah. 200 tonni esimene küsimus. Jah, ja see on veel random, et ta vajutas seda nupu. Jah. Okei. Okay. Eks nüüd tuleb asendus küsimus ja saame näha, et mis see kui pakutakse. Ta ei saa, ta on süüdi, mina olen süüdi, seega mõlemad oleme süüdi. Aga kuidas ta vastab küsimusele, kui küsimus on esitud ainult tema vormis? Hea küsimus. Just. Mina näed. Kas sa usud, et teie abielu Lilitiga on veel võimalik päästa? Ei. See vastus... on vale. Veigo. Valedetektorial vastasid sa kõikidele nendele küsimustele. See küsimus on pealt näha ja sinu olukorda, nagu sa seda siin oled mitu korda kirjeldanud arvestades, võib paista üsnagi loogiline ja sinu vastus üsnagi seletatav. Paraku ütleb valedetektor, et sa valetad. No, kui sulle enda eksabikaasa teeb, juba näitab seda tiivine pealt, et ei kallikene. Siin pole nagu mitte mingisugust variantigi. Ja teil on selline pardak, et sa ise ütled, et mina olen sellest süüdi, tema on sellest süüdi. Jah, aga samas nagu... See ikkagi usub sees esimesed. See ei käi üldse kokku, kus kõik need... Ta ütles, et ta armastad ja ta ei ole kunagi tõeliselt armastanud. Ja nüüd ta kaotab nagu selle küsimuse pealt, kus ta siis nagu ütleb, et ta arvab, et ikkagi on võimalik päästa seda asja. Mis on nagu kind of nagu sõike bittersweet nagu lõpp, et see nagu hoo... Noh, annab lootust. Yeah. Noh, muidugi ma ei aga tea, mis tegelikult... Ilmselgelt ma arvan, et nad ei ole koos enam, noh, ühine laps, aga ma ei tea seal, mis situatsioon nagu praegu on. Ma ei viitsi siigi lugeda seal, ma arvan, nii palju need uudised sellest, on, et kui keegi targem teab, on, siis võite rääkida. Aga lihtsalt nagu see nagu kõdigi veider. Minu jaoks on see nagu kind of positiivne lõpp ikkagi, aga samas on ka nagu sike weird. Lihtsalt nagu kui seal on tarjata abielus, see abielu nüüd nagu mõlemad ütlesid, et see on nagu täielik trash yeah. ja sa ei mitte kumbki tegelikult yeah. nagu yeah. ei tahanud seda tehti lihtsalt lapse pärast. Ja nüüd kui küsimus, kas sa nagu saad, oleks võimalik seda abielu päästa ja kas usud, et see on võimalik, siis mida sa annaks? Nagu? Samas mees, äkki see oli mingi big brain move, et Veiga oli mingi, et noh, ta teab, et jumala noh, kellad on juba ja siis ta tuleb tõehetke saatesse, et ta kaotab raha selle pealt lihtsalt näidata või Lilitile, et ta nagu ikkagi valmis edasi minema. Mindi koitid ma ei armasta, mindi koitid ma ei taha sinna koos olla. Mindi koitid ma just panin praegu 100 tonni auku. Ma ikkagi arvan, et meil on veel võimalust. Okei, okay, vaatame ühesõnaga, mis seal lõpus veel. Tegelikult usud sa, et midagi on veel võimalik päästa.
Ema ütleb, et tema on sellega samuti nõus. Paljud on nõus. Rõõmustad sa või kurvastad sa selle üle, et sa praegu raha kaotasid? Ma ei saa aru, mida mu füsioloogilised näitajad räägivad. Äkki see on lõplik tõde, Veigo. Äkki see annab sulle uue võimaluse. See, mis siin praegu saates juhtus. Ma ei usu seda. Sa ei usu seda, aga ma ei tea. Ma arvan, et siit võib midagi uut tulla. Ole hea. Tänan siin mängu tulemas. Läks teekord nii, pole hullu. Mis on läks? Noh, kõik. Selline oli tänane tõehek. Lihtsalt, tead, mis mind nagu häirib? Nii läigelt häirib, et see saade saab sulle igal hetkel, kui sul hakkab hästi minema, saab sulle niimoodi ära teha, et sa tuled seda taskut tüüad tagasi. Ilma, et sa saaksid teada, kas sa päriselt ütlesid, et kas sa päriselt sa valedetektori näitas. Jah, sest seda on tegelikult vist kuskil arutatud ka, et vaata, vabalt võivad ju keerata meelega, et ala keegi hakkabki milkut või ei vale, sorry. Ei, su vala teaduses kuskil on, mitte sitte, kui mul ei ole, saad aru, samamoodi Veigo ka praegu. Ega seda me ei saagi teada kunagi, aga ma räägin, minu jaoks see lõpp oli praegu ikkagi nagu siuke bittersweet, kuigi noh, ilmselt Liliti nagu sellest näost oli näha, et ta oli mingi. No aga nägid seda lõppu, see oli esimene saate külaline nendes osades, mida me oleme siis vaadanud, kelle perekonna liikmed tulevad siis seda kallistama ja Lilit ka eesotsas kallistas Veigot ja ta oli nagu selle mõttes ikkagi hea meel. Esega me praegu on väga põnevil, et mis neist nagu edasi sai, et antke meile kindlasti teada ja kas midagi, no selline see tõe, et selline sai meile. Mis me siis järgmise teeme? Teeme reisili sinuga vahe peale? Teeme väikse vaheduse äkki, teeme äkki järka nädal 2-2 videot teile siis. Let's go! Sa lubasid vähem double uploadi. Jah, äkki saatame kaks korda stuudiosse ka nädala jooksul. Võtta, aga nüüd me oleme tegelikult, jah, muidugi pühapäeval laimis näeme tegelikult, selles me hakkasin nädalavahetuse plaane siin väljakumisest, et mis siia me praegu räägime, te nii kui nii jäta selles pühapäeval. Jah, sõnaga, selline sai see episood, kui sulle see video meeldis, pane like, pane subscribe, pane bell notification, et see järgmist videot maha ja maagaks, aga see nii, olge tublid. Tšau pakka!